Dobry, ja jestem, nie wiem, youtuberką. I dziś wam pokażę to miejsca, bo jak widzicie była aktualizacja. I ja przypadkowo odkryłam jedno miejsce, więc tam was może zabiorę. To już zaczniemy wycieczkę. Zawsze schodzimy tutaj, o tu, może to dzisiaj będzie wódki. Wchodzimy do wody i tu mamy taki, ja pokazałam tylko graczom, tak właśnie takim, co lubię prowadzać. O, wchodzimy tu i tu mamy taki klocek. O, tutaj, będzie ten klocek, to tu podskakuję i cofam do tyłu. O, proszę, i weszliśmy jakimś cudem. O, proszę, to jest okno i to mi bardzo pomogło to namierzyć. Dobrze, to teraz, nie wiem, powiedzmy, że chcemy iść do statuetki, bo rzeki Drip nie znalazłem, nie wiem, jak to jest na świeczka, ale znalazłem to po prostu ma teleporter i tu nas teleportuje do oczu takiej statuetki, pewnie ją znacie, więc już wam pokazuję drogi. Schodzimy oczywiście i teraz mamy takie przejście jak do rzeki Drip. Oczywiście musieli ją usunąć. Tak, teraz tak nawijam. O, i tu mamy tajne przejście. I tu jest dźwig. Tylko nie wiem, jak tam się dostać. Na taką motylkę. Jeżeli ktoś się z was tam dostał, to proszę mi powiedzieć. Zobaczę. Zwiedziła. Zobaczyła, czy jest jakiś tam teleporter, czy coś w tym stylu. O, jeszcze z tego nowa gra, byście mogli powiedzieć. Tak, ten odcinek był bardzo krótki. I bardzo przepraszam, ale nic nie wiadomo, to będzie strasznie nie chcę. Tak, muszę teraz pisać, nie wiem, under LPS, hashtag leni. Tak. Bo jestem leniem i nikomu to nie przeszkadza. Na statuetkę. No, ale mi to wkurza, że usunęli rzekę Drip. To było najfajniejsze. Zawsze to zwiedzałam. Przecież dostało zdjęcie pamiątkowe. Także to ja się z wami żegnam. A nie właśnie! Bo jeszcze jest kolejne przejście. Widzicie, bym prawie zapomniała. Może to dalej ciekawe, czy dalej nowy skin w ogóle. Wy w ogóle możecie mi wszystko powiedzieć, ale ja wam powiem. Tutaj mam takie przejście i będziemy w takim zamku. Tu mam drabinę i wyjdziemy przez kominek. Proszę bardzo, tu mam kominek. Tu możemy chyba wejść sobie na górę. Tak, bardzo ładnie. O! I tu mamy okno. Wspaniałego zamku. Ale też jest sposób dla leni. Tak, należy do tej grupy, które ten oczywiście ja teraz spróbuję i poszukam sobie wyjścia z tej budy. Po chwilowej pauzie oczywiście dalej założyłam wejście. I tu możemy się teleportować, jesteśmy w alejce. To jest taki sposób dla leni. Tu mamy tą taką jakby alejkę, to nazywam. O, przejście. Hop. I już jesteśmy w zamku. Ja się coś sprawdzę. Jak to coś tam będzie, to ja do was znowu przyjdę.
Drodzy kochani, właśnie znalazłam przejście, gdzie można zobaczyć, gdzie jest najlepszy parkour. Tak, nie widziałam, gdzie on jest. I już wam to pokazuję. Tu mam wejście i tu wchodzimy, tu i tu już mamy najlepszy parkour dzienny. I mnie to bardzo cieszy. To po prostu takie jej. Więc może będziemy kończyć, ale dajcie mi sekundę i może coś znajdę. Ale uwaga, pozdrawiam ci. 1074. No i kochani, to wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Wiem, że jest bardzo króciutko, ale ja przedłużyłem go na szukanie oczywiście. Więc bardzo przepraszam. Ale myślę, że wam film się spodobał. I się z wami żegnam. Pa, pa!